Айыылартан айдарыллыбыт үлэһит, Бүлүү улууһун Чинэкэ нэһилиэгэр социалистическай үлэ геройа Петр Протопопов төрөппүт уола, Россия үтүөлээх мелиоратора Анатолий Протопопов туһунан кини сырдык кэриэһигэр «Мелиоратор от Бога» диэн саҥа кинигэни сүрэхтээтилэр. Бу туһунан Александра Хабычарова кэпсиир. Чинэкэ эбэҕэ улууска бастакы шлютардаах нүөлсүтэр систиэмэ оҥоһуллан 13 сылтан үлэлиир. Онтон ыламана от ханнык да дьылга өлүөхэ сүөһүлээх-астаах дьон бу систиэмэ үлэҕэ киирэрин туруор дойдулаахтарыгар Анатолий Протопоповка махталлара улахан. 5 мөлүйүөн кэриҥэ сыаналаах бу шлюз-регулятор диэн туппуттара. Ол тутуллан бу билигин түөрт гаалаах биһиги эбэбитигэр ууну хаайаммыт бу кэнники кураан сылларга эбэт тааһынай дьоннор бэрниттэлэригэр элбэх от оттоон ыллылар. Бу сүлэтэр тутуллуутугар Анатолий Петрович бэйэтэ барытын бырайыактаан тии күүһүнэн үлэтин саҕалаан регулятор тутуллубута. Омскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтун выпускник Анатолий Петрович Саха сиригэр мелиорация уонна уу хаһаайыстыбатын төрүттэспит, итиэннэ бу салааны сайыннарыыга олоҕун күннэригэр диэри бэриниилээхтик үлэлээбит киэҥ билиилээх специалист, салайааччы этэ. Анатолий Петрович бу биһиэхэ бииртэригэр наһаа истиҥ сыһыаннааһын даҕаны кини биһиэхэ куолаһын үрдэппэт үрдэппэт уонна хаһан даҕаны кими да кытта боруоктаһа сылдьыбат этэ. Якутскайга олорон манна дойдутугар куруук кэлэн барааччы, онно онно кэлэригэр дьэ куруук кэһиилээх буолар. Өссө ахсааммытынан биирдиибитигэр. Мелиоратор от Бога маннык ааттаах кинигэни Анатолий Петрович аҕуһан сааһын көрсө биир идэлээхтэрэ, доҕотторо таһаардылар. Эдэр саарталан ылбыт идэтигэр бас бэриниилээхтик үлэлээн, элбэх киһини үүтэн таһааран, ол иһигэр биһиги курдук биһиги билиҥҥи специалистэрбит, эдэр специалистэрбит успеда үлэлиир кэмнэригэр эмиэ бэйэтигэр бэриниитин, үлэҕэ сыһыанын хаалларда, өйдөбүллэрин хаалларда. Үтүөлээх мелиоратор Анатолий Петрович Биохонтон тахсал бырайыактарбыт капитальнай тутуулара, быһыттара өр сылларга аатын ата диэн бу саҥа кинигэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананна. Александра Хабычча телевидениетэ, Бүлүү улууһа.